Tokom niza nesrećnih okolnosti koje su zadesile pripadnike Stars jedinice o kojima smo već pričali u prethodnim videima, možda se neko zapitao ili bi se možda i moglo ovako postaviti pitanje među fanovima ko je od njih možda i najveći teret izneo u čitavom tom incidentu oko Arklay planina o kojima smo već pričali i ko je, moglo bi se reći, izronio i kao tihi heroj, onako heroj iz senke, o kome se nije diglo mnogo prašine i mnogo buke. Ako ste mislili da je to Jill, Chris ili Barry, odgovor je netačan. Lik koji je izneo najviše na svojim leđima je ova devojka, Rebecca Chambers, a ovo je priča o njoj. Zašto baš Rebecca i iz kog razloga? Razjasnit ćemo ubrzo sve u ovom videu, međutim nećemo da govorimo o njenom životu ili o njenoj biografiji. Njena biografija pre nego što su usledili glavni događaj može da stane u svega 2 rečenice, a to je da je Rebecca Chambers bila izuzetno talentovani student biohemije, student sa najvišim ocenama, diplomirala u roku i označena kao child prodigy. I druga rečenica, na radar Starsa ubrzo nakon diplomiranja je dospela zbog te ekspertize. To je to. Međutim, ono što će dovesti na nivo o kome ćemo sada razgovarati, desilo se posle toga. Naime, u doba kada je krenula glasina o incidentima u okolini Raccoon City-a, Arklayske planine, o tome smo već pričali, gde nasumični planinari, šetači, stanovnici tih područja bivaju nalaženi sa strašnim ranama od ujeda, polupojedeni, glasine da ih napadaju ljudi, grupa ljudi od 5, 6, 10 ljudi. Baš u to doba Stars je regrutovao Rebeccu. Postala je član njihovog tima, iako je prošla njihovu obuku, ipak zbog znanja iz biohemije i medicine regrutovana je kao terenski bolničar i to joj je mahom nadoknađivalo manjak znanja o oružjima i borbenu sposobnost. Tada je postala član njihovog tima i iskreno rečeno nije mogla da odabere gori trenutak. U početku su naravno vodili računa o njoj jer imala je 18 ili 19 godina, za većinu članova praktično je bila devojčica, dete. I can handle this on my own. And don't call me little girl. Međutim, ništa toliko značajno i toliko bitno nije moglo da se desi do tog incidenta kada kreće prava stvar. U ovom videu utvrdit ćemo tačno šta se desilo s Bravo timom, jer do sada smo imali samo fragmente, a sada ćemo detaljno razložiti šta je bilo. Bravo tim je poslat pod pritiskom javnosti da interveniše i da ispita područje nakon najnovijih ubistava. Međutim, ono što smo do sad znali, a što do ovog videa ne znamo, to je da helikopter Bravo tima javlja da mora prinudno da sleti. Međutim, nije prinudno sleteo, nego se srušio usled sabotaže. To je prijavljeno kao kvar, iznenadni kvar tokom leta, međutim, bila je ciljana sabotaža, u nadi da će neko od njih već da pogine. Kao što smo već rekli i kao što već znamo, Enrico Marini kao vođa Bravo tima imao je jedini ekspertizu, iskustvo, znanje i tako dalje da odgovori na takav izazov, dok ostali članovi, iako nisu bili za potcenjivanje, imali su i oni znanje i sve, ali prostim rečnikom bili su previše zeleni i previše neokaljeni. Tako da možda nisu bili baš pravi izbor, ali kao što isto znamo, sve je rađeno ciljano. Znači delovalo je kao katastrofalna greška, međutim rađeno je ciljano. U vremenskoj liniji Resident Evila i univerzumu nalazimo se u Resident Evilu 0, spin-off prvog dela, koji se dešava 24 sata pre nego što će se desiti prvi deo. Nakon sletanja helikoptera, prinudnog sletanja, koji je bio zapravo rušenje, svi izlaze nepovređeni i ostaje samo pilot helikoptera, koji ubrzo biva ubijen nakon što članovi Bravo tima se budu udaljili od olupine i pronaći će ga tek Alfa tim izujedanog i ubijenog u olupini helikoptera. Međutim, tokom pretrage terena, Bravo tim nalazi prevrnut džip
sa dvojicom mrtvih iz vojne policije. Tu su bila i dokumenta i u pitanju je bio transport zatvorenika koji je po svim crtama ratni zločinac, znači krive ga za ubistvo 20-ak civila i tokom transporta došlo je do izvrtanja džipa i njegovog bekstva. Bravo tim usput menja fokus istrage i orijentiše se na traženje tog zatvorenika pod imenu Billy Cohen. Uz pretpostavku naravno da je uspeo nekako da savlada dvojicu iz vojne policije i da pobegne. Razdvajaju se po standardnoj proceduri Stars tima, razdvajaju se u parove, gde Edward Dewey i Rebecca idu na jednu stranu, Enrico kreće sam, a Forrest, Kenneth i Richard idu na treću stranu. Sve to kreće prividno organizovano dok se ne umeša čopor pobesnelih pasa. Naravno, tu scenu nećemo videti, ali da ih je zadesila ta nesreća, prvo. Ujedno, tokom potrage kreće i nevreme, tako da bivaju prinuđeni da se negde sklone. Međutim, Rebeku trag navodi na voz koji stoji. Taj voz zove se Ecliptic Express i to je zapravo Umbrellin voz koji je nekom posebnom linijom prevozio zaposlene u Umbrelli od grada do postrojenja. Međutim, ono što će izgledati kao najnormalniji dan odlaska na posao zaposlenih, gde pretvorit će se u neviđeni masakr nakon što odjednom pijavice, mutirane pijavice, probijaju kroz vagone voza i kroz stakla, napadaju sve zaposlene, sve prisutne tu i ubijaju ih. To je ono što pravo tim još uvek ne zna. Nakon toga je voz stao, a Rebecca je ušetala pravo u njega. Zapravo ušetala je pravo u stršljenovo gnezdo. Ubrzo nakon toga u istom vozu pronalazi osumnjičenog koji se zbog nečega sklonio tu, osumnjičenog Billya Cohena, i on naravno i razumljivo odbija da bude uhapšen, a Rebecca plaća ceh i neiskustvu, a boga mi i neodlučnosti da likvidira osumnjičenog ili da ga barem rani kako bi mogla da ga uhapsi. A ubrzo nakon toga pronalazi i Edwarda, to jest bolje bi se moglo reći da Edward pronalazi nju nakon što uleti kroz prozor jednog od vagona, jer je jedva umakao poteri mutiranih pasa, o kojima smo isto pričali u prethodnom videu. I postoji razlika doduše u starom delu koji je izašao na Nintendo 64 i ovom remasterovanom delu. U starom delu njemu nedostaje jedna šaka, pretpostavlja se da je to ona šaka koju je Joseph pronašao tokom intro prvog dela, a u remasterovanom delu je ima. Sve u svemu, Edward jedva izmiče i tu upozorava Rebeccu da se događaju jako čudne stvari, da ovo nije jedna od onih istraga gde se suočavaju sa nečim koliko toliko normalnim, nego je u pitanju je užas kakav nisu doživeli nikad do sad. I ubrzo nakon toga podleže povredama koje su stravične, nanešene od ujeda. Uzimajući u obzir činjenicu da voz nije pun samo mrtvih, nego da ti mrtvi će kasnije ustati i postaće zombiji, a da su tu prisutni i mutanti raznih vrsta, Rebecca je prinuđena da učini korak koji joj se nije svideo, da sarađuje sa osumnjičenim. Ali ni tu nije kraj nevoljama, naime to je tek početak. Voz se nakon nekog vremena pod nekim nerazjašnjenim okolnostima sam od sebe pokreće i zaključava automatski sva spoljna vrata. Tako da misija Bravo tima kreće silaznom putanjom maltene od trenutka kada je počela. Nothing in our training could ever have prepared us for the nightmare that ensued. U tom vozu Rebecca i doživljava svoju prvu traumu. Naime, Edward Dewey, koji je prividno mrtav, nije mrtav, nego ga kasnije susreće u jednom od vagona kao zombija i biva prinuđena da ga likvidira, kako ne bi šetao zombiran i eventualno nekog povredio. Ubrzo shvataju da voz zapravo ogromnom brzinom ide pravo u sudar stanici i pokušaj nekih specijalnih jedinica u sastavu Umbrelle da to obuzdaju završava se neuspehom, jer pijavice kao po komandi napadaju i njih
i likvidiraju ih, kasnije ih pretvarajući u zombije. Vidimo u jednoj od scena da su pijavice kontrolisane strane nekog lika koji izgleda onako prilično mladoliko, koji se pojavljuje samo u jednom flešu. Još uvek im nije jasno šta se desilo i ko je on uopšte, ali to za sad nije više ni bitno. Bitno je da prežive pomahnitali voz koji će udariti u nešto i pobiti sve unutra što je eventualno imalo sreće da preživi. Ubrzo voz dolazi na svoje odredište i prevrće se nakon neuspelog pokušaja da se manuelno aktiviraju sigurnosne kočnice. Billy i Rebecca preživljavaju pukom srećom ceo taj sudar i dolaze u tunel do kog jedna elektronski zaključana vrata vode direktno u podzemno postrojenje Umbrelle. Međutim, tim vratima nemaju prilaz, nego alternativnim podzemnim putem pronalaze ulaz u vilu. Toj vili, naravno, koja je prostrana, koja nije to ona Spencerova vila iz Resident Evila 1, međutim, na jako sličan način je građena, a zamislite, dizajner je bio isti kao i za Spencerovu vilu i praktično po istom šablonu je pravljena. U očima im upada slika starijeg čoveka koja je istaknuta na vidnom mestu i taj čovek je zapravo i vlasnik te vile po imenu James Marcus. Njega sam već pominjao na početku. Kuća je puna kriptovanih slagalica, komplikovanih brava, komplikovanih mehanizama za otključavanje, elektronskih brava i naravno puna je i neprijatelja. Usput, istražujući, saznaće strašne tajne, a naići će pored zombija na mutante zvane Hunteri, na ogromne stonoge, na mutirane majmune, na raznorazna čudovišta s kojima će morati da izađu na kraj. Jedna od tih kreacija, svakako i možda najbizarnija, je takozvani Lich Man, sklopljen od pijavica koji verno replicira James Marcusa. A najveći neprijatelji su zapravo oni u ljudskom obliku. I o njima je bilo reči u prethodnim videima, to su William Birkin i Albert Wesker, koji sve vreme imaju pristup monitoringu i kamerama i gledaju njih dvoje kako se muče u vili Jamesa Marcusa. Međutim, pored Alberta Weskera i Williama Birkina gleda ih i vlasnik vile, James Marcus, i prilikom istrage im se i obraća. Međutim, pre nego što će im se obratiti, i dalje postoje unutrašnji sukobi, najviše Rebeke sama sa sobom, jer još uvek je neodlučna da li i koliko treba da veruje Billyu, i pošto je on još uvek zvanično osuđenik, ratni zločinac, da li je neće iskoristiti kao živi štit ili kad mu više ne bude koristila da je likvidira i pobegne. Unutrašnji sukobi za to vreme i dalje postoje, najviše oko međusobnog poverenja koje sam već pomenuo. To se najzad lomi kada u jednoj situaciji u brojnim spletovima hodnika gde stvarno sreću svašta, Rebeka dolazi u situaciju da je život i doslovce i bukvalno bude visio o koncu, to jest o čeličnoj konstrukciji da budem precizniji, i Billy joj spašava život u tom slučaju i u slučaju kada je džinovska stonoga bukvalno nosi i gmiže zajedno s njom, a Billy je prinuđen da je savlada. Znači, u tim slučajevima se već ta situacija lomi i najzad odlučuje da mu veruje. Međutim, i u toj situaciji Billy otkriva zapravo šta se desilo i zbog čega je završio proglašen kao ratni zločinac. To je njegova vojna prošlost, što je bio poručnik u Marincima i tokom borbe u Africi sa nekom gerilskom vojskom, a ima ih mali milion, to već svi znamo, desio se incident jer njegov tim je većinom izginuo u borbama sa gerilcima i u nemogućnosti da pronađu njihovu bazu naleteli su na selo i odlučili su da likvidiraju sve prisutne i da ih kasnije prikažu kao gerilce. Međutim, kad je Billy odlučio da ne učestvuje u tom zločinu, on je jednostavno, udarili su ga kundakom, onesvestili ga, svejedno su
to učinili i svalili krivicu na njega pod izgovorom da je izgubio razum zbog svojih prijatelja koji su u međuvremenu poginuli. I to je bilo to. Posle ta dva prelomna momenta Rebeka ipak odlučuje da veruje Billiju i on odlučuje da veruje njoj i da pokušaju zajedničkim snagama da prevaziđu taj užasni izazov, jer vila je uništena iz polja, odsečeni su svi prilazi njoj, uključujući jedan most preko reke koji je isto demoliran, tako da praktično sa one strane s koje su došli ogromni voz u plamenu im blokira izlaz, tako da moraju da pronađu rešenje ukoliko žele da ostanu živi. Rebeka čak ide i korak dalje i laže svog pretpostavljenog jednom preko radio veze. Have you managed to locate Owen yet? Over. Rebecca, answer me. No, sir. I have not found him yet. I'll continue to search for him. Over. A drugi put kada ga susreće i lično i kada je otvoreno pita da li si videla osumnjičenog, a ona mu kaže da nije, iako ga je još na početku srela, i dolazi do nekog ironičnog kajanja u smislu My first mission and I've already disobeyed orders. Međutim, prilikom susreta sa Enrikom, on joj otkriva da postoji još jedan splet hodnika i da to nam već otprilike u njegovoj priči ukazuje da su podzemni kompleksi između Spencerove vile i Markusove vile u kojoj se Rebeka nalazi trenutno, da su na neki način povezane i da se može doći od jednog do drugog dela kompleksa nekim putevima. Enrico je u istrazi našao te podzemne tunele i napredovao je nešto bolje od ostalih. Tokom njihove istrage dolaze do užasne istine koju im većim delom otkriva i sam James Marcus, a to je da je on odgovoran za sve što se desilo u Arklejskim planinama. Znači najpre masakr u vozu, on je krivac za to, krivac je za masakr u svojoj vili i u svom kompleksu i kriv je za curenje virusa ispod Spencerove vile i ubistva svih zaposlenih i svih prisutnih, a to je učinio kao čin osvete, jer ako se dobro sećamo u prvom videu u kom sam pričao, ubili su ga mučki kao besnog psa i uzeli njegov udeo u vlasništvu Umbrella korporacije, a ujedno i njegov izum koji je bio Lich Queen ili neki mutant na bazi pijavice koji je bio nezavršen, bačen je zajedno s njegovim telom u odlagalište za biološki otpad. Međutim, ta njegova kreacija instinktivno se povezala sa tvorcem, jer od silnih tela, mutanata i ljudi, kako je baš izabrala njega, ali zna da je to njegov tvorac, to jest njen tvorac, i vratila ga u život. I ono što gledamo je znatno podmlađena verzija Jamesa Marcusa, međutim ona replika pijavica je ono što je onako izgledao Marcus u trenutku svoje smrti. To su neprijatelji s kojima se i suočavaju, znači replike Lichmanova u vidu Jamesa Marcusa. Zbog toga vidimo i slučaj u kome James Marcus praktično poziva pijavice kako bi se grupisale oko njega, ciljano ih usmerava gde god želi, zato što tom mutacijom on ima posebnu konekciju sa njima i zbog toga su svako ko je došao u dodir s njima je i postao zombi ili neki mutant, jer su i pijavice, s obzirom da imaju procenat te virusa u sebi, su direktni prenosioci. A za to vreme Albert, Wesker i William imaju svoj neki plan i pošto se približavamo vremenskoj liniji kada će početi događaj u jedinici, Albert Wesker zapravo tu otkriva svoje prave namere. Do as you wish. I will follow my initial plan and lure the STARS members into the mansion. Their superior combat training should make them perfect test subjects. I verovatno se posle toga vraća u Raccoon City kako bi nastavio dalje sa svojom spletkom. Dok u međuvremenu William aktivira mehanizam za samouništenje tog postrojenja kako bi sprečio dalje širenje virusa. Fine. In the meantime, something must be done about that madman. As I recall, URC is equipped with a self-destruct device in the basement. I'll find it, set it off, and annihilate the place to nothing more than a mass of rubble.
u tom stadijumu Billy i Rebecca već shvataju da moraju da se bore sa James Marcusom, jer sve navodi na to, ili neće živi izaći iz tog postrojenja, i oni to čine u nekoliko slučajeva. Međutim, ono što otkrivaju kod kasnije i zadnje mutacije tog užasnog, monstruoznog stvora zvanog James Marcus je da je osetljiv na sunčevu svetlost iz nekog razloga, i u finalnom okršaju njih dvoje timski sarađuju, gde će jedno od njih otvoriti krov kupole, a jedno od njih, to je Billy, magnumom će ranjenu zver da dokrajči i da je potpuno uništi. Nakon čega će uslediti detonacija. I uništenje Marcusovog dela, tog velikog istraživačkog centra, zajedno sa Willom. Billy i Rebecca odlučuju da se rastanu kao saborci i kao prijatelji, i Rebecca kao čin koji označava da je vojnik mrtav u akciji skida mu pločicu sa vrata i odnosi je sa sobom, tako da tim činom dopušta Billyu da se izvuče i da pobegne. Međutim, tu nije bio kraj problema, ni njenih problema, ni problema ostalih članova Starsa, jer se približava taj 24. jul, približava se veče ponovo, kada će se aktivirati Alpha Team Stars jedinice i krenuti u akciju. A šta je bilo s Rebecom? Pa... That must be the old mansion that Enrico was talking about. Njen košmar je samo polovično završen, jer nakon što je uspela da preživi taj užas, ubrzo je put nanosi na Spencerovu vilu, koja se i vidi s položaja odakle se rastala sa Billyjem, a tu vilu joj je pomenuo i Enrico prilikom njihovog susreta tokom dešavanja u Resident Evilu 0. Ubrzo iscrpljena i iznurena i psihički i fizički dolazi do vile, nalazi put u nju, i u jednoj od soba koja nam je poznata sa hemikalijama i pesticidima, soba za snimanje pozicije u Resident Evilu 1. Tu uspeva da uhvati nekoliko sati sna pre nego što će pronaći Richard iz Bravo tima. Richard je pronalazi i obaveštava je da je i ostatak Bravo tima negde u vili. Međutim, oni su potražili utočište tu nakon što ih je i njih napao čopor mutiranih pasa i razdvojili su se kako bi istražili delove te vile koja je takođe prostrana. Međutim, znamo svi kako se to završilo, a završilo se prilično užasno. Tu se po prvi put u priči pominje i lik po imenu Sergej Vladimir, koji je bivši sovjetski pukovnik i kog Richard i Rebecca opažaju da u toku noći u pratnji jednog od bioloških oružja zvanog Ivan, koji je po modelu Tiranta stvoren i koji je osmišljen da bude Sergejev lični telohranitelj, i imali su nekoliko jedinica pod imenom Ivan, znači Sergej u pratnji Ivana iznosi neku vreću sa telom i baca je negde u šumu. Na taj način su povezali sve zločine u Arklejskim planinama sa tim. Imali su oni indicije još na početku ove priče da je to sve povezano, da psi isto imaju neke veze sa tim. Međutim, sad su shvatili da to nije nikakva slučajnost, nego se to radi ciljano i organizovano. Sa ostacima Bravo tima već znamo šta se desilo. Nakon što su potražili utočište u vili, Forrest je pronađen na istočnom balkonu vile, iskljucan do smrti od strane zaraženih vrana koji su isto bile pod uticajem te virusa. Forrest se kasnije u Resident Evil remake-ovanom delu ili u Resident Evil Director's Cut podiže se kao zombi, gde Starsi moraju po drugi put da ga likvidiraju. Kenneth je završio obezglavljen
iz U1 u zapadnom delu vile. Nedugo nakon što su naišli članovi Alfa tima i zahvaljujući opremi koju je imao za video snimanje misije, jedini je Kenneth to imao, to su uzeli kao jedan od krucijalnih dokaza protiv Umbrelle. Njega pronalaze članovi Alfa tima neposredno nakon što ga je zombi ubio. Enrico završava isto, znamo, stigao je do spleta tunela koji su ispod Spencerove vile i u istrazi je do tada otkrio da postoji insider u Starsima koji orkestrirano ih uništava i cilj mu je da ih likvidira sve do jednog. Međutim, do momenta do kad ga je Wesker ubio nije bio siguran tačno ko je u pitanju. Međutim, kada je hteo da obavesti svoje saborce iz Alfa tima koji ga pronalaze, on je bio likvidiran kao što znam. Richard od svih nesrećnika iz Bravo tima ima najširi spektar smrti tokom igranja igrice, znači od starog do remakeovanog dela vidimo ga da je napadnut od zmije, da je podlegao povredama usled uticaja otrova, onda u remakeovanom delu da ga je zmija po drugi put ubila, prvi put ga je samo ranila, drugi put ga je ubila, progutala ga celog ili ga je ubila u akvaparku mutirana ajkula pod nazivom Neptun. Međutim, zvanična verzija u storylineu je da je Richard nastradao pokušavajući da zaštiti Rebeku. Jer tokom njihove zajedničke istrage u nameri da se povežu prvo sa kapetanom Enricom, oni na tavanu vile nalaze veliku zmijurinu zvanu Jon, koja je usled mutacije postala prevelika za bilo kog čoveka i Richard je umro pokušavajući da zaštiti Rebeku od nje. To je zvanična verzija. Pre nego što će Rebeku kasnije pronaći članovi Alfa tima. Suma summarum, Rebeka ostaje jedini preživeli član Bravo tima i ostaje najveći i tihi heroj cele te priče jer preživela je užas u vozu u kom je za malo poginula, morala je da likvidira svog saborca, morala je da pređe i da preživi teror Jamesa Marcusa, teror Spencerove vile. Da se suoči sa moralnim odlukama, da li verovati ili ne verovati nekom ko je osuđen, boriti se sa svim tim, a onda prospavati nekoliko sati i boriti se u ponovljenom užasu koji su preživeli članovi Alfa tima u Resident Evil jedinici. I nakon toga, zajedno sa članovima Alfa tima, da porazi moćno biološko oružje zvano Tirant i da im asistira tako što će, recimo, spasiti život Chrisu jer će da smućka dovoljno jak otrov, da otruje Plant 042, ogromnu mutiranu biljku koja, da nije bilo Rebeke, ubila bi Chrisa. I to su podvizi vredni respekta za nekog ko tek ima 18 ili 19 godina. Međutim, iako helikopter leti u zalazak sunca i priča se završava na najbolji mogući način, vidjet ćemo kako se nastavila. Ako vam se ovaj sadržaj sviđa, lajkujte video, subscribeujte se na Nightmare Chains za još ovakvog sadržaja, a do nekog sledećeg videa mi se vidimo.